olabilir. 55 yaşında erkek hasta bilinci kapalı bir şekilde hastaneye getirildi. İnternetten daha önce okumuştu. Eğer kalp krizi sırasında öksürürse hayatı kurtulabilirdi. Ve yarım saat önce evde otururken bir göğüs ağrısı hissettiğinde kalp krizi geçirdiğini düşündü ve öksürmeye başladı. Kalp krizi geçirirken öksürmek hayatı kurtarır mı? Bugün bu sağlık mitini araştırıyoruz. Gerçekten bir şehir efsanesi mi yoksa tıbben doğru mu? Kalp krizi yani enfarktüs en sık görülen ölüm nedenleri arasında maalesef ki başı çekiyor. Ani kardiyak ölümler erkeklerde kadınlara oranla 3-4 kat fazla görülürken bu oran 45-60 yaş aralığında 7 kat artıyor. Hocam günaydın. Müsait misin? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. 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 Ne haber, nasılsın? İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz. Teşekkür, ben de iyiyim. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Günaydın. Günaydın. Galiba bir takım tetkikler yaptınız. Evet. Onun üzerinde konuşuyordunuz. Sonra tartışıyoruz. Göğüs ağrısıyla bize başvurdu. Dün halı saha maçı sırasında göğsümde bir sıkışma ve sol kolumda bir uyuşma hissettim. Bunun neticesinde hemen bir acile gittim. Bir kalp krizinden şüphelendim yaşımın genç olmasına rağmen. Hemen bir EKG'm çekildi. Acile gerekli işlemler yapıldıktan sonra gündüz yine bir uzman görüşü olarak bir kardiyoloğa geldim. Hayat kurtaran öneri. Kalp krizi geçiriyorsanız öksürün. Bu gerçekten doğru mu? Hayır, doğru değil. Yani öksürdüğünüz zaman hayat kurtarıcı bir manevra yapmıyorsunuz esasında. Öksürmenin evet kalp üzerine bazı etkileri var. Yani anlık olarak beyin dolaşımını biraz arttırıyorsunuz. İşte göğüs içindeki basıncı arttırdığınız için bir miktar nabzı ve tansiyonu arttırıyorsunuz ama bu hayat kurtarıcı olmuyor genellikle. Çok geçici, hızlı etki eden bir mekanizma. Dolayısıyla ben bu bilginin doğru olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ben bunu biraz da riskli buluyorum aslında. Çünkü öksürdükten sonra iyice acaba onun sonucu ne olacak diye bekleyerek daha fazla zaman ve dolayısıyla da kalp dokusunu kaybedebiliriz, değil mi? Kesinlikle, yani burada önemli olan bilinçli olmak. Yani göğüs ağrısının bir kalp krizi olabileceğini düşünüp aslında bir an önce hastaneye doğru yola çıkmak gerekiyor. Bu bir ambulansla olursa çok iyi olur. Öksürmekten ziyade hemen kanı sulandıracak bir şeylerin alınması böyle şiddetli bir göğüs ağrısında hayat kurtarıcı olabiliyor. Dediğin gibi aslında öksürmek tehlikeli de olabilir. Çünkü bazen çok peş peşe hızlı bir şekilde öksürmek bayılmayı tetikleyebiliyor. Bir anda nabzın yavaşlaması, tansiyonun düşmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla zaten dramatik bir kalp tablosu yaşarken bir de bununla mücadele etmeniz gerekiyor. O yüzden yani bu öksürük manevrası üzerinde çok fazla durmamak lazım. Ben muayenenizi böldüm. Hem özür diliyorum ama verdiğim bilgiler için gerçekten çok teşekkür ediyorum Alp sana. Ve geçmiş olsun. Gene sağlıklı günlerde görüşürüz umarım. Çok teşekkür ediyorum. Kalp krizi ölümlerinin çoğu ilk 60 dakika içinde gerçekleşiyor. Ölüm zamanı istatistikleri ilk ve erken müdahalenin önemini ortaya koyuyor. Eğer kalp krizi geçiren kişi siz değil de etrafınızdan biri ise neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Hadi gelin bu kuralları beraber bir gözden geçirelim. 1. Öncelikle etrafta bir kalabalık varsa mutlaka kalabalığı dağıtmaya çalışın ve kapalı bir ortamdaysanız pencereleri açarak içeri temiz hava girmesini sağlayın. 2. Kişiyi oturur pozisyona getirin ve hareket etmemesini sağlayın. 3. Eğer üzerindeki giysiler onu sıkıyorsa mutlaka gevşetin. Ve 4. Kolonya sürmeyin, bir şey koklatmayın. Ve 5. 112 acili arayarak durumu mutlaka kendilerine bildirin. Bu arada araştırmamızın başında Ahmet Bey'e ne oldu onu merak ediyorsunuz. Kendisi biraz daha iyi ama hala yoğun bakımda. Eğer daha önce okuduğu bu bilgiyi çok fazla kale almasaydı, öksürüp biraz da sonucunu beklemeseydi belki hastaneye daha erken gidebilirdi ve sonuç da daha iyi olabilirdi.